Shalom bakunze b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Uyu ni umunsi udasanzwe Imana yaduhaye wo kunezererwamo. Haleluya. Ndakwifurize umunezero uva ku Mana. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Zaburi rivuga ngo kuko imisozi ikikije Yerusalemu niko Uwiteka akikije abantu be. Uhereye none niko iteka ryose. Mwami Yesu abakikuza. Haleluya. Uhereye none niko iteka ryose. Reka dusengane nawe muri Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Dusome imirongo mike y'iyo Zaburi iri ku mutima waje. Nzokwama mpimbaza Uhoraho ibihe byose. Ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje rudaca. Haleluya. Bavandimwe, hari ibintu byinshi Imana yagukoreye bikomeye. Hari ibyo itarakora ariko kandi hari ibyo yakoze. Ko ari ibyo yakoze, ishimwe rye rizokwama mu kanwa kanje urudaca. Ishimwe. Haleluya. Reka dufatikanye nawe dushimane nawe. Tuvuga Imana, bwira Imana ngo Mana we ndagushimiye kuri ikintu wagikoze. Iki naco ni wagikoze. Niki naco ni wagikoze. Haleluya. Ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje urudaca. Ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje urudaca. Uhoraho ni umutima wanje uzokwirata. Haleluya. Abaciye bugufi bazosumva banezerwe. Umutima wanje uzokwirata Uhoraho. Ntukigere wirata umuntu. Ntukigere ushira ikibanza cy'Imana ugishiremo umuntu. Oya, umutima wanje uzokwirata. Uhoraho we ni umutima wanje uzokwirata. Abaciye bugufi bazosumva banezerwe. Ni muhimbazanye nanje Uhoraho. Dushirane hejuru izina ryiwe. Narondeye Uhoraho aranyitaba. Ankiza ubwoba nari mfite bwose. Reka ngusengere ngo Uhoraho agukize ubwoba. Uhoraho agukize ubwoba. Hari igihe Satani aguteza ubwoba ugasanga uri mu bwoba, impande zose ukikijwe n'ubwoba. Ndagusengeye ico gitero cy'ubwoba ngo kive ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Narondeye Uhoraho aranyitaba. Dufite Yesu atwitaba. Aje kunyitaba akuramo ubwoba bwose nari mfite. Hari ubwoba, hari igihe Satani akugira umuja w'ubwoba ugasanga ufite ubwoba. Umva, sekre nimwe rondera umwami. Iyo rondeye umwami afata bwa bwoba bwose akabugukuramo. Oh, haleluya. Umurongo wa 5. Bamwitegereje mu maso habo harakemuka, mu maso habo ntiyazokwigera amaramara. Imana ikurinde kumaramara. Imana ikurinde kumaramara. Mu maso habo ntiyazokwigera amaramara. Imana ikurinde kumaramara. Muri nose Imana izakurinde kumaramara. Uyu mugogo yaratakanze Uhoraho aramwumva. Haleluya. Amukiza amarushwa yiwe yose. Yesu agukiza amarushwa. Yesu agukiza ayo marushwa. Amen. Yesu agukiza ayo marushwa we. Yesu agukiza ayo marushwa. Yesu agukize ayo marushwa. Amarushwa maranye imyaka n'imyaka. Yesu agukize. Amarushwa y'ingwara, amarushwa yo kuburanirwa, amarushwa yo gusonza, amarushwa yo gufusha, amarushwa umaze n'imyaka. Uhoraho agukize ayo marushwa yawe. Haleluya. Izere umwami. Uhoraho agukize ayo marushwa yawe. Dufite Yesu azakiza amarushwa. Glory to Jesus. Haleluya. Uyu mugogo yaratakanze. Takambira umwami. Uhoraho aramwumva mukiza amarushwa yiwe. Haleluya. Dufite Yesu adukiza amarushwa. Dufite Yesu adukura n'agahinda. Dufite Yesu adukura mu mubabaro. Dufite Yesu azatwambura umwambaro w'ikigandaro akatwambika umwambaro w'umunezero. Oh, haleluya. Imana yacu yabwa icubahiro cyinshi. Data turagushimiye. Ni wowe uzukura amarushwa mu bantu. Umumarayika w'Uhoraho ashagaje impande zose z'abamwubaha akabarokora. Marayika umwami Imana akurokore. Iyo myobo Satani akwimbira mu gitondo na nimugoroba, umwami Yesu akurokore. Umwami Yesu akurokore. Marayika umwami Imana ahagaze impande yawe kugira ngo akurokore. Nimumwumvize, mumenye ko aryoshe, hahigwa umuhungirako. Hahigwa umuntu amuhungirako. Nimwubahe Uhoraho yemwe abera biwe, kuko bamwubaha batagira ico bakena. Kuko abamwubaha batagira ico bakena. Imigunza y'intambwe ishobora kuburanirwa no gusonza. Intambwe akoresheje intambwe hano kubera ko nico gikoko mu vy'ukuri kirondera kikaronka. Imigunza y'intambwe intare yashobora kuburanirwa no gusonza, irashobora kwiruka ikabura, ariko abarondera Uhoraho ntibazogira iciza bakena. Abarondera Uhoraho ntibazogira iciza bakena. Abarondera Uhoraho ntibazogira iciza bakena. Iciza bakena abarondera Uhoraho umwami wabo. Imigunza y'intambwe yashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera umwami wabo nta ciza bazokena.
Yemwe bana bato, nimuze munyumve, ndabigishe kubahoraho. Ninde agomba ubugingo akifuza kuramba ngo azabone ibyiza? Azabuza ururimi rwiwe goye kuvuga ibibi. Ninde muntu yifuza kuramba? Ninde muntu muri twe? Kandi twese turabyifuza. Umva, azabuza ururimi rwiwe goye kuvuga ibibi. Azabuza ururimi rwiwe kwatura amajambo mabi. Azabuza ururimi rwiwe kuvuga ibintu bitari byo. N'iminwa yiwe yoye kuvuga ibyo guhendana. Tandukana n'ikibi, kora ibyiza. Tandukana n'ikibi, ukora ibyiza. Rondera amahoro uyakurikire kugira ngo uyashikire. Rondera amahoro uyakurikire kugira ngo uyashikire. Amen. Inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe ayabangira ugutakamba kwabo. Inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe ayabangira ugutakamba kwabo. Aguma twumviriza. Haleluya. Inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe ayabangira ugutakamba kwabo. N'igitsure cy'Uhoraho kiri ku bakora ibibi. Mwumvirize intandukaniro. Inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe undi muguna. Igitsure cy'Uhoraho kiri ku bakora ibibi, ngo abahenebereze ukwibuka kwabo mu isi. Ahenebereze ukwibuka kwabo mu isi. Abagororotsi baratakambye, Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Abagororotsi baratakambye, Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Reka nkwifurize ngo Yesu agukiza amagorwa yawe yose. Uhoraho hafi y'abafite imitima imenetse. Amen. Kandi akiza abafite imitima ijanjaguritse. Uhoraho aba hafi y'abafite imitima imenetse. Ndakwifurize gutunga umutima umenetse, kandi akiza abafite imitima ijanjaguritse. Hariho kumeneka no kujanjagurika. Umuntu ashaka ikintu gashaka kumeneka, agasani gashaka kumeneka, ukagerageza kugahindagura, ukashira akantu, ariko hariho kujanjagurika. Umva, Uhoraho aba hafi y'abafite imitima imenetse, kandi akiza abafite imitima ijanjaguritse. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Reka ndangirize kuri uyu murongo. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Reka ndagusengere ngo Uhoraho agukize amarushwa. Wari umaze imyaka myinshi. Imana yacu iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishitse. Hari umurongo nkunda wanditse muri Zaburi 107 ivuga ngo izuruke ijambo ryayo kadukiza indwara. Ndarungitse rino jambo ku buzima bwawe. Amarushwa yari umaze imyaka yose, yari umaze imyaka myinshi, Uhoraho agukize mu izina rya Yesu. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Uhoraho ayamukiza yose. Dusengane nawe. Data, mu izina rya Kristo, warakoze kuduha ijambo ryawe. Haleluya. Oh, haleluya. Imigunza y'intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera umwami ntakiza bazokena. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Ndasengeye umwe neza tukurankurikira. Amarushwa arimo ntayozi, ariko urayazi wewe, nuyamukize. Amarushwa y'ingwara, amarushwa yo kuburanirwa, amarushwa yo kubura abana, amarushwa yo gusoza, amarushwa yo kubura akazi, amarushwa ni menshi. Ndamusengeye ngo umukure muri ayo marushwa amaze mu myaka myinshi. Oh, haleluya. Wavuze ngo intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera wewe mwami, abarondera wewe, haleluya, nta kiza uzotwima. Haleluya. Ndasengeye umwene data mu muhezi byiza, amaze imyaka myinshi ariko aragusengera, ariko aragusaba. Hari ibyiza ariko iminsi ariko aragusaba mwami. Ndamusengeye ngo umukore igitangaza cyo guhabwa ibyiza. Gino Zaburi y'uno munsi ihindura ubuzima bwiwe. Urakoze Mana yacu. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Uyamukize yose hatabuze na rimwe. Yesu urakoze. Ishimwe rugarukire mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Murakoze cyane.